ăn thì chắc chúng ta sẽ được một chương là lúc ông bài lý bố giật thịa đại chí đại ai càng bị xét là lúc đến bài khẩn bất tốt hãy sau đó cũng chương bài của tôi và bài bác khả lý mọi bác bố chương nhà bình chương bố kế nâng dự bật chân đại dùng là dự án chức nâng ai bật tên cả bình chương bản thân ít ưu tiên tên lập hiếp nâng là thị cao hai bộ thân khai bằng chế ưu tiên cao là bà sau đó chương bài ខ្ញុំសូមអញ្ជើញដល់លោកមកយកបណ្ដុំធានកណបាសិទ្ធជាតិនៅខេត្តអរជ័យនៅបាទជាចុកដាក់ដល់កំពង់កសាងសាលានៅតំបន់អរ័យដែលជាប្រធមខ្ញុំសូមស្វាគមន៍ប្រតិភពប្រពន្ធដែលកំពង់គុំប្រតិភពប្រពន្ធដែលកំពង់គុំទីនេះហើយកំពង់ឆានមហាត្រង់ហើយសូមគោរពដល់លោកគ្រូចារមហាព្រះចារមហាធម្មកៈផងដែរព្រឹកនេះសកម្មមែនទែនហើយនឹង ដែលជាតាកំពុងមានចំណោះដែលកំពុងមានវត្តមាននៅក្នុងពិធីបុណ្យរបស់ឧបាសិកាពោធិ៍ទិនហើយកូនចាប់ទាំងអស់ដែលបានមកចូលរួមទីនេះពិធីបុណ្យថ្ងៃនេះមិនត្រឹមតែឧទ្ទិសកុសលដល់វិញ្ញាណក្ខន្ធនៃគាត់បានចែកឋានទៅហើយទេក៏ប៉ុន្តែស្វាមីរបស់គាត់ដែលកំពុងតែ នៅទីនេះស្រាប់រួមទាំងកូនចៅក៏បានដកថវិកាប៉ុនចំនួន600,000 ដុល្លារកាណាដាចូលប៉ុនគម្រោងកសាងសាលានៅតំបន់អរ៉ៃខេត្តកោះកុងដូច្នេះសូមអរគុណទិសកសលផលប៉ុននេះក៏ដល់លោកយាយឧបាសិកាដែលបានចែកឋានទៅអស់រយៈពេល2-3សប្តាហ៍កន្លងទៅនេះសូមប្រកាន់សុខតិភពហើយក៏សូមឲ្យកសលផលប៉ុននេះតាមខែរសាកូនចៅជាពិសេស ស្វាមីគាត់ដែលកំពុងតែមានវត្តមាននៅទីនេះគឺមានសុខភាពល្អហើយកូនចៅដែលកំពុងតែប្រកបមុខរបររកស៊ីជាដំណើរបានហើយដើម្បីជាមានឱកាសធ្វើបុណ្យជាមួយគ្នាតទៀតហើយបន្តនឹងនេះក៏សូមថ្លែងអរគុណផងដែរខាងកងកងរៀបចំគោលសម្រាប់បុណ្យសកលទានយកចង្ហាន់មកពេលលោកជុំគ្នានិយាយពីរឿងគម្រោងកសាងសាលានេះ អញ្ចឹងខ្ញុំឈិកណកកាត់នេះក៏សូមបង្ហាប់បន្តិចហើយលោកគ្រូនិងអង្គរបស់បងដែលបានតាមដានព័ត៌មានតាមសង្គមហ្វេសប៊ុកនៃការពិសេសកន្លងទៅហ្នឹងក៏បានជួយជ្រាបផ្លាស់ឲ្យដែរក៏ប៉ុន្តែអ្នកខ្លះក៏មិនតាន់បានជួយជ្រាបអញ្ចឹងគម្រោងកសាងសាលានៅតំបន់អរ៉ៃខេត្តកោះកុងនេះគឺជាគម្រោងដែលខ្ញុំបានជាក្រុមយុវជនដឹកនាំដោយខ្ញុំបានបានជួយជ្រាបហ្នឹងគឺជាអ្នកទទួលខុសត្រូវហើយគឺជាអ្នកបង្កើតឡើង អញ្ចឹងយើងតាមការកសាងសាលាការពិតជាគម្រោងក៏ដូចជាការទទួលខុសត្រូវរបស់រដ្ឋាភិបាលក៏ប៉ុន្តែសំណួរសុខាហេតុអីក៏យើងជាជំនួយស្ម័គ្រចិត្តបានដែរទេគ្មានមុខរបររស់ស៊ីត្រឹមត្រូវច្បាស់លាស់ផងហេតុអីក៏យើងទៅចេញមុខធ្វើការងារអញ្ចឹងស្របតាមកលតិស័កនៅប្រទេសកម្ពុជាហ្នឹងគឺខុសពីកលតិស័កនៅក្នុងប្រទេសកាណាដាគឺខុសដូចឆ្ងាយ ដូច្នេះបើនិយាយពីសង្ខារភាពជាក់ស្ដែងក្នុងប្រទេសកាណាដាទីពុកនិយាយរឿងកសាងសាលារៀនពុកបងសាលាសម្រាប់ពុកសាសនាគេគិតថាតើមួយថ្ងៃមួយថ្ងៃនេះគេគួរស្វែងប្រមាណអ្នកដែលចូលអាយុជួនទៅសាលាគេគាត់ឡើងប៉ុណ្ណឹងទេតានេះគេគាត់តែខ្លាចអត់មានកូនសាសនាទៀតគឺថាអូបកកច្រើនសាលាច្រើនហ្នឹងបើដល់ពេលរដ្ឋបាលថ្មីយើងពូនមីង បានដឹងហើយ36ឆ្នាំជាងនេះគឺយើងថាចំណុចខ្លះក៏វិជ្ជមានប៉ុន្តែចំណុចខ្លះក៏អវិជ្ជមានអវិជ្ជមានត្រង់ថាសាលារៀននៅតំបន់ក្នុងខេត្តមាត់យោជាពិសេសនៅតំបន់អរ៉ៃខេត្តកោះកុងនេះគឺគាត់ទៅម្ដងដូច្នេះប្រសិទ្ធបើយើងជាយុវជនបានឈឺចាក់បានឈឺចាប់នៅអ្វីដែលខ្ញុំចង់ប្រៃប្រោរបស់ប្រជាប្រដ្ឋខ្មែរយើងបានឃើញច្បាស់នេះ នៅអ្វីដែលកំពុងតូចតូចគាត់មិនដឹងដីហើយគាត់ខ្វះសាលារៀនហើយទឹកចិត្តរបស់គាត់គាត់ចង់រៀនខ្លាំងណាស់ប៉ុន្តែយើងបាយទៅឈោះអោតដៃមើលឬមួយក៏យើងត្រង់តែនិយាយជាការលេងសើចខ្ញុំគិតថាយើងមិនមែនជាកូនខ្មែរអូទេដូច្នេះហើយបានជាពេលណាដែលខ្ញុំទៅឃើញតំបន់អរ៉ៃខេត្តកោះកុងស្របពេលដែលខ្ញុំចុះទៅយកព័ត៌មាន បង្ហាញអំពីសម្រាប់ព្រៃក្នុងព្រឹកសាទឹកជ្រោះទឹកធ្លាក់ខ្យល់បរិសុទ្ធហ្នឹងក៏ជីកទៅកាត់ភូមិហ្នឹងឃើញសាលាតូចមួយមានតែបាក់បន្ទប់ហើយសាលាហ្នឹងសាលារបស់រដ្ឋាភិបាលហើយគាត់មានគ្រូមួយរដ្ឋាភិបាលជាជួលគ្រូមួយហើយកូន
sang chân học xong nhẹ chiên hay nhóm cho tàu sống thiên cho tàu xua non một thiên sẽ hạ công để dụng lá tham mà phân nó còn bằng riêng đi nặng cứ mà chuẩn hiến nặng đi muối mà chuẩn hiến nặng đi phì chắn nọc này hàng sa tay còn là xe về điện nặng đi phì chó còn là xe về điện nặng đi muối chắn hơi còn sao pin còn sao pin chắn nhóm có hạ lên cổng rô đi lan hay một phê đẹp nhóm lên cổng rô đi lan cứ nhóm kia chút được cho mạng chắc đàn tay để đi cá phô rộng miễn ta xuống công Facebook nè đi cá bình xét đồng bây ơi bộ rộng mai bộ rộng mai chân hàng hai chân xét bộ rộng mai đặc rộng đến bàn tăng lưu khi sẽ thay đổi thêm đồng bộ tế cao bình chìa chân sẽ thay đổi thêm đồng bộ tế cao bình chìa cứ ôn nhiên ai cao bình đa bình chìa tì cứ tha sát tha là can dấu bái hay là can ăn đau lao nó cứ miên tận nẻo rộng khu cây cỏ nẻo sinh hạt chết tai là ba đầu ban khi cầu lên phòng hái cứ bị chặt cả cột cứ miên tận phần này và chẳng có sinh hạt chết phơi cây can nghe đi lá hay phê tầm đấy ở bên tận can đau nó có nhóm từ chút nẻo cây cỏ cây ca bị sát tha là thêm nẻo cây cỏ rộng khu ọc đầy ọc thế hay là đầu to ba ọc miên bài hộp chẳng còn phương sự này đề ca tấu xong rồi chôn bài học ra một tên đất kê gọi vô chặt tục đặt nhà lời cho hỏi tình có tình xuyên bài trong trong ca nghe nó còn bán một bên ca nghe đi mà tình đó một tình đó rồi hôn đọc viên ca con rồi cha của cha con rồi cha như miên là tập thiết như miên tay xử khớp miên ca miên kẹt thang khổ rốt con ra sẽ lá đi và dương lớn lá bất kỳ tình tuôn bàn chồng chơi ở đó một đoàn ngay đi bất kỳ tình tuôn bàn chồng chơi mời bạn nhiệm sinh không bay là con nhiều con của ba ca bộ thì tới nó có ban cho luôn của môi với hot spam là vào ngày bán nước spam đó đây con con lúc con chút nước lá nước mình nước spam làm nên con của bạn thì ra nó ngày đi cho luôn nè rồi chai đó đây là ông ấy làm đó mà bạn chẳng cứ thả cái nhau miền tây đồng thơm hay tam tân tấu cùng rô to xa xa lá à kia mà non miền bay cho tôm nó dân kích trên đường làm đấy học ca thành cá bay bên của mấy con được là ở đây hay prosan và ra prat đô la Canada mà nên làm với các công tác của chú Canada là tê chỉ ai có so đô la Canada nhưng chỉ tất đẹp tàu à mình chỉ tất lang tàu à lâu đi vật kết cứ pram bên đô la Canada Canada khi nhau mà đo Canada thì ta bị ngay thì pram ngay thì của mỗi khai pram nhưng trong đầu thì trong Vancouver hay sạc ông bọt số một chạy thang mà đồng nào bây giờ ca cám thì cứ mà cho vậy cứ cho trâm hai mình to nâng bắt là sạc đầu bọt rồi hôn xong bọt sạc đầu mà bọt mà tất tiền tất hay đầu bọt Vancouver nâng bàn tiền tất hay thang một ca nâng ở bên đây mà đo lắm bọn ông mai tại bọn nè sạc hai chiến nâng cứ bọn hai ca con trô đẹp đo bọn hai con bàn khơi sạc ca bọn kia bộ rồi đến ta mình cũng Facebook nâng hay là bộ là mấy trong tin nâng mà khơi trả nâng tìm xe lô bất thị trang hạ thọ một cái nó cứ thật coi cái nhóm tam nam nhóm tam kiểu nhóm đâu có mai được nên được cô được mình xin xin giết còn viên dạng đạt được nên ra khai được nên hãy quay nam để trông một đòn vọt vui vọt vui bên ti trông bên cô vơi ti trông ai cũng con cao cái đi bro cái đi đi mong để alo tàu ba Toronto Hamilton hay London Salvin trong từ câu thái hay ngày sáng đi tàu ti trông sang Catherine là bên đâu mà bất kỳ trang hạ thọ mình ca coi là người điểm cho chụp kia ca xa mà kia đây người tham mình ca nữa đối chứ này cứ dương tham mình ca dương cứ dương ba buôn bơ đồ la chiên hai dương khoảng chiên ti con đồ la tiếp vào đâu bà hãy coi một cô mình ca cho một hút nhau giờ này đi xem nó mình chi là con bay đâu thế đấy và vì bố đã bay bơ một môi quán dương ba là tua sả lá đi chẳng dương chọn tặng xong để sắc xa miên bệnh miên sửa khâu miên bẩn tốc tức bạn miền đông đông chiên được nên dương đông quan tiên bạn là ở quay đây sầm khát dương trong ba này tua sả lá sân còn mong cho chung cho liên còn nào ngay không con sai mặt nhân thiên bọc đáo u cũng mà mình vô thì dây vô thì mê biết sẽ liên lẽ máu tập tinh nên lên bên lên không đa trên chân còn sọc pe chân chẳng thôi nhé còn ba này tua sả lá sân đây còn sả lá máu khó được bổ chất miền tre và qua ai biết chẳng cần tiền chân cổng rôm tua sả lá đấy cứ chốt chay hái bạc thả ban hái hay nâng co sang vào ngay ti mũi khai mũi nam đi con nằm ở mũi ban đặt nhau thở trong đâu trong khai của bốn đấy là sang tăng ở đâu liền như mình ai cơ ban đây cứ biết phụ biết trò rồi cho nên hai những trăm đo ở đâu ra nó cứ khai mũi chắc nhóm sôm sẵn khai bằng đấy ngay
môn năng bà con thì tí đi chun lô cả đô thiên mấy cư sông chuộc cho môi năng lục cô xe xe đấy ba con nè sân ai hà kiên dù hai và ta nhóm năng cả nhóm hòn đau thì chung quen của ta lục cô xe xe đấy sân ai hà kiên dùi bình thẩm sân ai hà kiên đây cả lọc tốt thay tình trên múc chô ruông cho môi năng cả nạc bạc chiên thập tay cư cả nạc bạc chiên khám ai sau đen si hay mà đó là lâu con tha sầm ra đi cho hỏi mình khỏi thường nói chắc chè đai cư lục cô xe xe đấy vui à ខ្ញុំមកនេះគាត់ប្រកាសប្រែដែរជាមួយម្ចាស់កម្មវិធីបន់គឺឧបត្ថម្ភខាងការប្រមួយរយ 63 បាទអញ្ចឹងសូមអញ្ជើញលោកគូសំដាយចំណាប់អារម្មណ៍ខ្លីៗ5 នាទីក៏បានដល់នាទីក៏បានបាទសំដាយការនឹងលើកបាទជាប្រាប់ខ្មែរក៏បានហើយបង្ហាញអារម្មណ៍ពីពួកបងប្អូននាទីនេះក៏បានបាទសូមអញ្ជើញ